Jeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha peuet lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha peuet lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Hana bak nanggroe gob, nyang na bak nanggroe Aceh. Cukôp gèt adat istiadat mi dan yah. Maka Iskandar Muda, hai mak, putra Aceh Rayeuk asli, geujak beuet keunoe Rubèe Pidie. Amanah Iskandar Muda. Lôn peugah bak gata, hai bansa Aceh, supaya nyak gèt nanggroe Aceh, syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat beuh. Syarat jeuet keu geuchik dalam saboh-saboh gampông beuna tujoh boh syarat beuh. Nyang peutama, syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon. Karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meudua lhèe thon ka boh keu geuchik. Beujeuet geuazan, sigoe-goe beujeuet geudong imum, nyan masa Iskandar Muda. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam. Adat, kanun dan reusam nyang geupeudong dalam nanggroe Aceh lagèe jinoe mak. Sabab Aceh nyoe hana ka mudah-mudah bak geupeudong agama jameun. Sagèe kubu u keungkeut, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalémon. Geukoh sagèe lé yah teuh, geuramah sagèe lé ma teuh. Geuék u lé yah, geuku u lé mak, geulawok sagèe geujak peudong Islam lam glé. Sagèe kubu u keungkeut, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalémon. Geutrép broh lam glé, geupeuasab keu watèe hana keuleumbu lam Jepang, lam Belanda. Bèk ikab tuboh jamoe, apui hu keu jalémon. Geulayu jaroe bak apui hu, geurahôb muka geuh bak geupeudong nanggroe, maka ka mudah-mudah geuamanah lé Iskandar Muda. Syarat jeuet keu geuchik lam Aceh beuna tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thon, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Bèk kaboh keu geuchik tamat SMA. Beuna umu 40 thon, nyak gèt nanggroe Aceh. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meudua lhèe thon, boh keu geuchik. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam nyang ka geupeudong lé Raja Aceh, beudipatéh lé keu geuchik, han jeuet rhom-rhom barangkaho. Geuchik jeuet geupeucat lé tuha peuet, huköm adat Aceh jameun. Jeuet geupeucat lé tuha peuet, kon mudah-mudah. Nyoe jinoe mak cukôp tasesalkan ka mak, seuluruh Aceh. Lawét na meurumpok rezeki geubri lé Allah Aceh. Lam saboh desa na saboh én. Rata gampông mak ka karu, bahkan kadang-kadang geuchik na payah geutreun. Até geudamé lé geuchik cara dong teungoh, blah déh hana seunang keu geuchik, blah noe seunang keu geuchik. Peureuba salah mak abang lôn tuan geuchik, dayah lôn tuan imum geuchik Gampông Barô. Cukôp tasesalkan Aceh, gara-gara dana awak nyoe cukôp parah. Teumasok seuluruh Aceh nyang cukôp sibuk ngon masalah dana. Watèe Aceh nyoe gasien beureukat hana dana, aman mak, jinoe seulama hana dana brat that. Maka mudah-mudahan tuha harab di Tiro nyoe bèk sampai trok bak tingkat nyan, supaya nanggroe Rubèe nyoe mudah-mudahan. Jadi, nyang keupeuet, dicin nyang keupeuet, orang nyang baik-baik, mantan raya teuh, mantan ketua pemuda, mantan pensiunan pegawai negeri, mantan tokoh masyarakat, boh keu geuchik, ureueng nyang baik-baik. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Gobnyan galak keu masyarakat, masyarakat galak keu gobnyan. Nyang keunam, dicintai keubaikan, galak bak buet nyang gèt-gèt. Bak gotong royong awai trok geuchik, bak dakwah awai trok geuchik, bak ureueng meuninggai awai trok geuchik. Lam teurawèh 30 malam na geuchik di meunasah, hana halangan geuh keucuali sakét. Nyang keutujôh, geujauhi keujahatan, bak buet nyang brôk-brôk geutulak lé geuchik. Nyan geuchik masa Iskandar Muda nyang lôn peugah bak gata. Teuh, geujauhi keujahatan, watèe keuneuk tamong buleuen puasa. Lôn harab mak dan ayah aneuk muda jak meulasah teumalam rapat. Lôn bri thèe bak gata nyan. Nyoe lhèe malam treuk ka mulai teurawèh. Nyang peutama lôn peugah bak aneuk muda-muda, dalam buleuen puasa bèk kapèh batèe lam buleuen puasa sibuleuen peunoh, na kadeungoe. Bèk na keugiatan sigohlom seuleusai teurawèh. Droeneuh ureueng inong-inong nyang na aneuk manyak han jeuet neujak u meulasah, bèk neupeuudép TV lam rumoh sigohlom teurawèh seuleusai, na neudeungoe. Aneuk muda meunyoe kapèh batèe bak panté jaga sigohlom seuleusai teurawèh, lôn Teungku Abdurrahman siap peutreun geuchik. Malam keusa, malam keudua.